Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlazing ni 30, Pathienni, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. HSA Churachandpur Joint Headquarters-a inthoka inhriettirna. Tuithaphaia hnam ṭhuoituhai inhmukhawm. Member of Parliament pakhat Covid hripui leiin a thi. Lockdown inthladuol voi lina Central Sawrkarin an suo. Tuhin chanchin kimchang lemin. HSA Churachandpur Joint Headquarters chun mi tlawmngaihai le thawkhawmin online IT career guidance Thlaram September ni 5, 2020 hin a ṭhang nuom taphawt ta dingin a buotsai ding. Online IT career guidance-a ṭhang ding hin inchuk lai el chau ni loin a nuom taphawt a tar a zuor ta dingin kawt hawng a ni a. Hi taka ṭhang dinghai chun Eric L. Fimate WhatsApp le contact number 8575172551-a hin Thlaram September ni 3, 2020 chena mani WhatsApp number hai pe lut ding le Zoom apps lo download le install seng dinga inhriettir ei nih. Nakie tieng Zoom Classroom link chu contact number pehai kuoma thawn ning a tih. Hi online hmanga inhrilhrietna hi Randolph Amo-in kei ṭhuoi a ta. Future of Technology, Computer Career Scopes, Types of IT Skills, Students' Guide to Taking Up Careers in IT, Questions and Answers ti hai hi subjects le topics dinghai chu a nih. Thlazing ni 29, 2020, zantieng khan Bible Hill Rengkai lai Covid-19 positive pakhat hmu belsa nawk a nih. Tuta ṭuma positive hmu thar nawk khawm hi amaa symptoms iengkhawm inlang lo bawk a nih. Lo thei lo thila fena ding a nei leia Covid-19 test hi thaw a ni a, result a hung suok huna positive a ni ti an hmu suok. Tulai hin Rengkai khaw sunga hin positive an um nuk ta leiin mitin fimkhur nawk zuol a ngai hle ding a nih. Chun thu nawk um hma poa dingin positive case hmu tharna lai po hi containment zone-a puong a ni leiin containment area-a hin mi tukhawm lut le suok phal a ni nawh. Tuithaphaia hnam ṭhuoitu tum tumhai chu Thlazing ni 29, 2020 khan inhmukhawmin Covid hripui inleng mek do tlang dan ding hriltlangna an nei. Hi inkhawma hin hnam huopa pawl dang dang hieng Hmar Inpui, Kuki Inpi Churachandpur, Mizo People Convention, Simte Tribe Council, Paite Tribe Council le United Zo Organizations hai an ṭhang. Hi huna hnam ṭhuoituhai inkhawm chun Churachandpur District MLA biel tinhaia chun Covid hripui enfina khawl, Covid testing machine inṭhut seng dinga Manipur sawrkar ngen dingin thu an sukthluk. Hi baka hin sawrkar kuoma Covid enkawlna hmun, Covid Care Centre tam lem indin dinga ngen dingin thu an sukthluk bawk. Manipur sawrkar hnuoia District Magistrate Pu Pawan Yadav-in Thlazing ni 29, 2020-a thusuok a siema chun, Zion venga mi pakhat inzin suokna nei lo Covid-19 positive hmu suok a nina le inzawmin, The Manipur Epidemic Diseases Para 12 hnuoia le Covid-19 Regulation 2020 besanin Zion veng le a sevel chu containment zone-in a puong. Containment zone-in a huom po chu Saktieng, empty, vacant plot, Thlangtieng, Zamsuan Road, Hmartieng, Nengkhokam Road, Simtieng, Zion Veng Canal. Mi tu el khawm, khawtlang le organization hi dan bawsetuhai chu Indian Penal Code Section 188 hnuoia hrem ning an tih. Chun Aarogya Setu app containment zone sunga umhai poin inregister a, mani mobile senga download a hmang nghal ding a nih tiin thusuok hin a hril sa bawk. Mirawng hnam ṭhuoitu le hotu Pu Haipou Jadonang thi champha voi 89-na chu Thlazing ni 29, 2020 khan a piengna hmun Puiluan khuo, Noney District-a ursun taka inser a nih. Pu Jadonang a lungdaw a hin sunna parkul inhlan a ni a, inzana silai gun salute khawm kap a nih. Pu Jadonang hi Mirawng sakhuo le hnam ṭhuoitu, Rongmei hnam ta dinga a hratna inhlantu le Kumpinu sawrkar awpdena doa nasa taka ṭhang a nih. Hi lei hin Kumpinu sawrkar chun an man a, Thlazing ni 29, 1931 khan Nambul Vadungkam, Imphal-a an khaihlum a nih. Kumpinu sawrkarin an khaihlum ni hi a hnam chanpui Rongmeihaiin Martyrs' Day tiin kum tin ursun takin an inser zie a nih. Manipur Covid-19 ngirhmun. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo danin, Manipur-a COVID-19 kai hmusuok ta po, 5960. An voi mek active case, 1746. Damfela inthla suok ta po, 4186. Recovery rate, 70.23%. Hringna chan ta po, 28. Pu H Vasantha Kumar, Congress Lok Sabha Member of Parliament, Kanyakumari Biel, Tamil Nadu-a inthoka thlangtling chu, Thlazing ni 28, 2020, chawhnung tieng dar 6 minute 56 khan COVID hripui leiin a thi. Pu H Vasantha Kumar hi mi poimaw le ṭangkai em em, Tamil Nadu Congress Committee Working President ni lai le Kanyakumari Biela inthoka Congress MP a nih. Kum 70-a upa Pu Vasantha hi Chennai Apollo Hospital-a damnawna leia inenkawl mek a ni a. Hripui tuor zo loin ei lo ṭhe ta a nih. Prime Minister Narendra Modi chun a Twitter fe thlengin Pu H Vasantha Kumar thina hi a sunin poi a ti hle thu a ziek. Mi poimaw le ṭangkai Pu H Vasantha Kumar thina hi a ram mipuihai bakah Congress pawl ta ding bikin channa ropui a tling. Sorkar thlungpui Ministry of Home Affairs chun Thlazing ni 29, 2020 khan lockdown inthladul voi lina Unlock 4 thusuok a siem. Hi lockdown inthladul voi lina dungzui hin khawpuia inlawnna poimaw tak metro rail hai chu Thlaram ni 7-a inthok tlan ṭan tang an ta. Amiruokchu inchukna hmunpui school le college hai ruok chu khar an la ni ding a nih. Thlaram ni 21-a inthok tlangpung, mipui pungkhawm, sakhuo thil, religion, inkhelna, sports, inchukna, education, insukhlimna, entertainment, politics thila inhmukhawm le inhmukhawm hrim hrim mi 100 chen phal a ni ta ding thu Ministry of Home Affairs thusuok chun a hril. Rimawi hung. Pi Monica Lalhlimpui chun music video thar Ka Pa Kuom Tieng ti chu mitin en thei dingin Thlazing ni 29, 2020 khan a lo tlangzar ta. Ka Pa Kuom Tieng ti hla hi Pi Monica Lalhlimpui pasal Pu David Zote phuok a nih. Music mawi tak hi Larry Pachuau kutsuok a ni a. A hla hi Grace Records-a khum a nih. Pi Monica Lalhlimpui hi kum 15 lai ro liem taa Pathien hla ngaihlaw le inlar tak el, Rinumna Khela Malsawmna ti music video leia tam tak hmelhriet a lo ni ta. Hun sawt tak hnunga Pathien inpakna hla music video a hung siem nawk hi lawm a um tak zet. Tuhin inkhelna hung. National Sports Award 2020 sem a nih. National Sports Day le inzawmin Thlazing ni 29, 2020 khan India Prime Minister Narendra Modi chun inkhelna tienga chawimawina chi hran hran a sem. Modi chun inkhel mihaiin India ram an sukhmingṭha hlak chu lawmum a ti thu hrilin chawimawi an phu hle thu a hril sa. National Sports Award an sema hin chawimawina chi hran hran, Rajiv Gandhi Khel Ratna Award, Arjuna Award, Dronacharya Award bakah Dhyan Chand Award hai sem a nih. Tukuma National Sports Award sema uma hin Rajiv Gandhi Khel Ratna Award chu inkhel mi mi panga hai kuoma inhlan niin, Arjuna Award chu inkhel mi mi 27 hai kuoma inhlan a ni bawk a. Dronacharya Award hi inkhel mi mi pariet lifetime category le mi panga regular category hai kuoma inhlan a nih. Dhyan Chand Award chu inkhel mi mi 15 hai kuoma inhlan a ni bawk a nih. Hall le an inhnek zoa Silva a chawl ding. UFC legend Anderson Silva chu tukum Changer ni 31 hin Abu Dhabi khawpuia Uriah Hall le inhnek dinga riruong a nih. Brazilian fighter hi UFC President Dana White chun inchawltir a nuom ta a, ama ngei khawm hin chawl a nuom ta thu a hril. Kum 45 a upa middleweight legend Silva chun Uriah Hall le kan inhnek ding a ni a, hi inhnekna hi kan hnek nuhnung takna a ni ta el thei tiin a hril. Football titi tawi lawrkhawm. Lionel Messi pa chun PSG bula a naupa chun Manchester City zawm a nuom thu a hril. Leeds United chun an club history-a player man to tak ni dingin Spaniard striker Rodrigo chu Valencia a inthok an lak lut. Premier League champion Liverpool manager Jurgen Klopp chun season thara an title kawl lai chu defend an tum naw thu a hril. Awle, khanghai po kha chanchinthar ei puong theihai chu a nih. Tuta inthok ei news Hmar chanchinthar hi Thawṭanni zat a chawl ding a nih. Chuong a ni leiin zing Thawṭanni hin Hmar chanchinthar a suok naw ding ti ngaithlatuhai hriet dingin ei puong. Pathien zarin dam ei ta, Thawlenia a suok nawk ding a nih. Chu hma poa dingin ngaithlatuhai hun hmang inhawi.